Ih ndorm maaih mienh muoz doic dongh wuov daaih daauh nzunc wuov maaih nyei fai? Mv maaih oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo yietc zungv maaih baengh orn nyei daaih taux Tin-Hungh nyei biauv ih ndorm oc. Maaih deix yaac wuov maaih jauv mingh mv yiem. Hnangv nor mbuo ganh se zoqc zoqc nor, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo yietc zungv maaih baengh orn nyei. Hnangv nor mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ziouv bun maengc yie mbuo ziangh, bun qiex yie mbuo tauv, bun yie mbuo yietc hnoi jiex yietc hnoi, yietc muonz jiex yietc muonz aengx duqv daaih taux Ziouv nyei biauv ih ndorm. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ih ndorm yie mbuo tov Tin-Hungh aengx caux yie mbuo dongh yiem, bun yie mbuo baaux nzung ceng Ziouv, bun yie mbuo maaih sing-qiex haih mingh duqv taux Tin-Hungh nyei nza'hmien, yaac tengx jienv yie mbuo ih ndorm dangh bun yie mbuo haih hoqc Ging-Sou, bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac nyungc-nyungc yie mbuo fungx bun Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo koi leiz-baaix daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Baengh orn ndorm Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Mbuo lomh nzoih souv jiez sin daaih ceng Ziouv Tin-Hungh. Yiem Singx Nzung Sou 156 yiemc ninh gorngv, Yietc zungv haih tauv qiex nyei ga'naaiv oix zuqc ceng Ziouv. Aamen nyei fai? Oix zuqc ceng Ziouv. Se gorngv mbuo haih maaih qiex tauv jienv nyei hnoi, mbuo horpc zuqc ceng Ziouv. Yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei en. Yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei qaqv. Yie nyei nzuih baengx zunh Ziouv nyei mengh. Ziouv yietc liuz ziepc zuoqv bun yie. Mbuo aengx borqv jienv baaux, maiv zeiz domh qaqv fai domh hatc maaz, mv baac Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Maiv gunv mbuo nyei maengc mbuo buangh zuqc maaih domh zorng ndongc haaix hlang, mv baac Ziouv Yesu ninh haih tengx mbuo tuix nqoi. Aamen. qiex baaux ceng weic Ziouv Tin-Hungh. Baaux Haa^le^lu^yaa ceng zoix hungh nyei Hungh. Zaangc Diex, yie gengh ceng meih nyei mbuox, dongh nzengc mbuo lingh wuonh mbuo camv nyei, ceng yaac fongc horc hnyouv benx ziex nyei ga'naaiv, maaih ceng meih Ziouv, yie mbuo nyei Hungh. Cuotv qiex baaux ceng ninh. Mbuo cuotv qiex baaux, Haa^le^lu^yaa. Ceng zoix hungh nyei Hungh. Mbuo cuotv qiex baaux, Haa^le^lu^yaa. Ceng zoix hungh nyei Hungh. Zaangc Diex, yie taaih meih nyei mbuox. Zaangc Diex, yie gengh taaih meih nyei mbuox, longc nzengc yie nyei lingh wuonh. Longc lingh wuonh mbuo zaangc weic naamh meih, ceng yaac fongc horc hnyouv benx ziex nyei ga'naaiv, maaih ceng meih Ziouv, jaaix haic nyei mbuox. Cuotv qiex, cuotv qiex baaux, Haa^le^lu^yaa. Ceng zoix hungh nyei Hungh. Mbuo cuotv qiex baaux, Haa^le^lu^yaa. Mbuo cuotv qiex baaux, mbuo cuotv qiex baaux. Mbuo cuotv qiex baaux, Haa^le^lu^yaa. Ceng zoix hungh nyei Hungh. Mbuo cuotv qiex baaux, Haa^le^lu^yaa. Ceng zoix hungh nyei Hungh. Ih zanc naaiv mbuo daaih ceng Njoux Ziouv. Ih zanc naaiv mbuo daaih ceng Njoux Ziouv, longc nzengc hnyouv daux gaux yiem jienv Ziouv nyei nza'hmien. Mbuo korv-lienh daaih nzauh bun hnyouv cing-nzengc, tov tengx guangc jiex daaih nyei zuiz. Liuz Tin-Hungh za'gengh dau mbuo nyei waac maiv guangc, longc Zaangc Diex nyei hnyouv za'gengh yietc liuz caux mbuo yiem, bun mbuo hiuv Tin-Hungh hnamv haic duqv nie, bun maanc mienh nyei qiex yietc liuz ceng Ziouv. Mbuo nyei hnyouv mau haic maiv maaih qaqv. Mbuo nyei hnyouv maiv maaih qaqv mau haic, longc nzengc hnyouv daux gaux yiem jienv Ziouv nyei nza'hmien. Mbuo korv-lienh daaih nzauh bun hnyouv cing-nzengc, tov tengx guangc jiex daaih nyei zuiz. Liuz Tin-Hungh za'gengh dau mbuo nyei waac maiv guangc, longc Zaangc Diex nyei hnyouv za'gengh yietc liuz caux mbuo yiem, bun mbuo hiuv Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev, bun maanc mienh nyei qiex yietc liuz ceng Ziouv. Haa^le^lu^yaa! Ceng yie mbuo hlang jiex nyei Tin-Hungh, ceng yie mbuo maanc muotc nyei Hungh, zoix hungh nyei Hungh. Ziouv aac, meih yiem jiez gorn, meih ih zanc yiem, meih yietc liuz yiem, meih yietc liuz maiv goiv yienc, ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo jangx taux meih nyei njang-laangc, jangx taux meih nyei en, jangx taux meih nyei hnamv. Yie mbuo a'hneiv fongc horc yie mbuo nyei maengc daaux nqaang fu-sux Tin-Hungh. Yie mbuo a'hneiv fongc horc yie mbuo zinh nyaanh weic zoux Ziouv nyei gong. Ziouv aac, bun yie mbuo jangx jienv dongh dauh auv-guaav yiem Ging-Sou, ninh maaih nduqc i norm dongh zinh mv baac dongh ninh maaih nyei yietc zungv ninh bun nzengc. Meih oix buatc yie mbuo nyei hnyouv ziepc zuoqv bun meih, oix bun yie mbuo maaih siev nyei hnyouv, Ziouv aac. A'hneiv nyei siev, mv zeiz gorngv yie mbuo maaih camv yie mbuo bun camv hnangv, mv baac dongh yie mbuo maaih zoqc nyei yie mbuo a'hneiv fongc horc bun Tin-Hungh. Zoux Ziouv nyei gong bun meih nyei kuv fienx gormx lungh ndiev, bun meih kuv fienx mingh taux dongh mv gaengh duqv haiz nyei mienh, bun dauh dauh mienh duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx yaac haih duqv njoux. Yie mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux, a'hneiv fongc horc weic Tin-Hungh nyei gong. Aamen. Ziouv Yesu zoux jauv yaac zien leiz ziangh maengc. Ziouv, Ziouv Yesu, ninh ganh zoux jauv, haaix dauh gamh jienv ninh mingh, wuov dauh ziouc maiv gamh nziex. Maiv oc, sipv daaih haeqv guon mienh, corc maiv lamh hnamv dorngx, weic Ziouv Yesu orn mienh. Ziouv, Ziouv Yesu ganh dongh zien leiz, haaix dauh buangv nzengc waaic sic, wuov dauh duqv buatc Tin-Hungh. Tin-Hungh corc zuqc oix mbuox zuangx gorqv-muoc, ganh koiv hnyouv daaih sienx ninh. Tin-dorngh za'gengh nzueic haic nyei dorngx, hnangv gorx kuaaiv nqoi nor nzueic, maiv maaih yietc nyungc beiv duqv. Bun daaih naaiv maiv dungx dangh taux, meih Ziouv duqv ziangh maengc, yietc liuz yiem mbuo tin-dorngh. Ziouv, Ziouv Yesu, ninh dongh ziangh maengc, ninh gengh haih tengx meih zaah, duqv ndutv nzengc meih nyei zuiz. Ninh yaac oix ceix fuqv bun meih, se gorngv meih daic zingh, Yesu zoux meih nyei Ziouv. Yie mbuo maaih dauh zien hnamv haic nyei Njoux Ziouv, zoux mbuo nyei kuv gorx-youz, tengx mbuo benx maanc sic. Ninh yaac ndaam lungh ndiev maanc mienh nyei nzauh kouv. Ninh yaac siouc maanc mienh nyei yietc zungv zuiz. Ninh yietc liuz ziepc zuoqv nyei wuov dauh Njoux Ziouv. Ninh yietc liuz goux meih yietc seix. Se gorngv mbuo ih ndorm mbuo haiz qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh, mbuo gunv daux gaux lorz Ziouv Tin-Hungh. Ziex nzunc mbuo maiv duqv ninh nyei baengh orn weic zuqc mbuo maiv lorz ninh, maiv jouh ninh orqc. Ziouv Yesu ninh laengz benx ziepc zuoqv nyei gorx-youz. Yie mbuo haaix dauh zien hnamv nyei Ziouv, zoux kuv gorx-youz benx maanc sic. Laengz baengh orn ndorm nzunc oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo buatc ndiev wuov hnyouv, mbuo haaix dauh duqv dorngx jiex baeng? Sung buoz gaax, maaih ziex dauh? O, maaih dauh, i dauh, buo dauh, biei dauh. O, buatc naaic nor mbuo hiuv aqv oc. Ndau wuov, dorngx baeng naaic, ndau wuov, yie se benx yietc dauh dorngx baeng mienh lorqc. Yie dorngx camv nzunc nyei oc, baeng yiem Sainyabuli mingh dorngx nzunc 16 hnyangx hnangv. Ndaam congx naaic aengx butv ndaam ga'langh, ndaam jienv aengx jaa i norm domh yunh mingh mv duqv aqv. Ndau wuov, hniev haic. Nor yie mbuo nyei naaiv muotv hnamv yie, ninh aengx zorqv daaih tengx yie, gengh fu'jueiv daapc nzoih hei zuqv nzoih naaic caux zaux mv nangc njiec nyei houx yaac hlo. Hnangv nor ndau wuov dorngx baeng naaic, maaih camv nyungc oix zuqc zorng oc, daapc hei yaac hoz nyei. Maaih ziex nyungc oix zuqc nyiex jienv ga'naaiv, nyiex jienv mbuo nyei nyanc hopv lui-houx ga'naaiv. Hnangv nor naaic ndau wuov, borqv jaax yaac za'gengh oix zuqc longc jaa-sic jaa-muotc. Hnangv nor se daaih ndau wuov, ih hnoi mbuo oix zuqc hoqc hiuv taux mbuo Yesu mienh naaiv benx mborqv jaax ciangv jiu-baang naaiv. Mbuo jiu-baang mienh naaiv benx mborqv jaax ciangv. Mbuo haaix zanc yaac oix zuqc zorng jienv Tin-Hungh nyei wuov ginc, zorng jienv. Gorngv mbuo mv zorng, Saadaan naaic ninh cienh jienv mbuo. Mbuo dauh dauh mienh oix zuqc zorng jienv zuqv jienv Tin-Hungh bun nyei mborqv jaax wuov ginc, bun mbuo zorng jienv naaic weic haaix diuc? Zorng jienv naaic caux Saadaan hieh guonv mienh mborqv jaax naaic, mbuo oix zuqc hnangv nor zoux. Mbuo oix zuqc hnangv ih ndorm mbuo baaux nzung nor, oix zuqc daux gaux, bun mbuo haih zorng duqv, bun mbuo haih nyiex duqv Tin-Hungh nyei jaa-sic wuov ginc naaic, bun mbuo zanc-zanc haih zorng jienv naaic se da'yietv se mbuo oix zuqc hiuv Tin-Hungh, oix zuqc hiuv Ging-Sou. Zeiz nyei fai? Gorngv mbuo mv hiuv Ging-Sou, mbuo maiv haih mborqv jaax. Mborqv jaax naaic oix zuqc longc Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh nyei waac wuov. Hnangv nor naaic Saadaan naaic ninh hiuv Ging-Sou. Saadaan naaic ninh ndau wuov haaix zanc cienh jienv ninh dorh Ging-Sou nyei waac daaih caux mbuo naaic mbuo. Mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu buangh zuqc seix hnyouv nyei sic wuov fai? Saadaan daaih seix longc Ging-Sou nyei waac seix aqv. Gorngv meih mbuo mv hiuv Ging-Sou nor, Saadaan ninh gauh hiuv Ging-Sou. Hnangv nor naaic ndau wuov, maaih camv nyungc mbuo oix zuqc hiuv. Gorngv mbuo hiuv Ging-Sou naaic mbuo hiuv Yesu camv. Mbuo hiuv Yesu camv naaic mbuo hiuv Ging-Sou camv. I nyungc naaic daaih fih hnangv, fih ndongc hiuv nyei. Hnangv nor se daaih ndau wuov Ging-Sou se daaih gorngv zorqv ndau wuov Tin-Hungh mborqv jaax nyei wuov ginc zorng jienv, zorng jienv, zorng jienv se bun mbuo ndau wuov caux guaic ndaamv-lungh wuov dauh mienv mborqv jaax. Meih hiuv fai gorngv mbuo mv hiuv Ging-Sou naaic, mbuo haiz nyei fai? Yie jangx haaix zanc yaac ndau wuov jangx taux dauh fin-saeng ninh gorngv mienv bieqc dauh mienh daaih nor, ninh daaih mv doqc Ging-Sou oc. Mv baac gorngv ninh mingh zunc mienv nor, hlorpv jienv Ging-Sou mingh. Mingh taux wuov dauh mienv za'naaic gorngv meih hlorpv jienv daaih nor meih doqc nyei aqv nor. Ninh daaih za'naaic ndau wuov buoz-zaux ngaengc nzengc oc, ninh daaih maiv doqc nyei. Nor naaic ndau wuov, gorngv mbuo mv hiuv Ging-Sou naaic mienv hiuv nyei nyuoqc. Ndau wuov gorngv mbuo mingh zunc mienv nor, ndau wuov maiv haih aqv. Mbuo hiuv duqv maaih dauh seix waa, ninh maaih siec dauh dorn, ninh buatc Baulo mbuo daux gaux zorc baengc la'haaix, baengc longx, zunc mienv cuotv mienv biaux, ninh ziouc mingh seix gaax nor. Ninh gorngv, yie seix gaax hnangv Baulo zoux nor. Mingh zoux nor mienv cuotv daaih borngz ninh mbuo siec muoz-dorn naaic, borngz gau, lui-houx lunc nzengc, biaux cuotv mun nzengc ninh mbuo siec muoz-dorn naaic. Hnangv nor, gorngv mbuo mv hiuv Ging-Sou naaic mbuo mv seix mienv naaic ninh gauh hiuv mbuo oc. Hnangv nor se daaih mbuo oix zuqc hiuv Ging-Sou. Ih hnoi mbuo hoqc hiuv ndaauv nyei, ndaauv nyei ndau wuov, bun mbuo bieqc hnyouv kungx gorngv taux mv deix wuov ginc jauv hnangv. Bun mbuo ndau wuov bieqc hnyouv taux wuov ginc nyei jauv. Mbuo Yesu mienh naaic benx mborqv jaax ciangv. Jiu-baang naaiv Tin-Hungh lengc jeiv ginv daaih caux Saadaan mborqv jaax. Mbuo hnoi-hnoi oix zuqc ndau wuov daux gaux, hnangv ih ndorm mbuo baaux nzung nor oix zuqc daux gaux. Mv daux gaux naaic mbuo mv caux Tin-Hungh, mv bangc Tin-Hungh nyei domh qaqv naaic mbuo maiv haih caux Saadaan mborqv jaax. Mbuo zuqc daux gaux, mbuo zuqc mangc Ging-Sou, mbuo zuqc muangx. Ih zanc ih jaax hnoi mbuo buatc maaih Tin-Hungh bun ziex nyungc za'eix mienh cuotv dienx taaih oc. Maaih ziex nyungc mienh porv mengh Ging-Sou, mienh doqc Ging-Sou, mienh njaaux Ging-Sou. Naaic mbuo mv haih naaic mbuo muangx naaic yaac tengx duqv mbuo. Hnangv nor naaic mbuo doqc oc. Mbuo doqc naaiv Matv^taai, E^fe^so 6 zaang 10 mingh taux 18 ndaauv nyei. Ninh gorngv, Setv mueiz yie kuinx meih mbuo, meih mbuo oix zuqc kaux Ziouv Yesu yaac longc ninh nyei domh qaqv benx mienh henv mienh. 11 yiemc, oix zuqc zorqv Tin-Hungh bun nyei yietc zungv mborqv jaax nyei wuov ginc zorng jienv, meih mbuo ziouc haih souv duqv wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh guv guaix nyei za'eix. 12, weic zuqc mbuo maiv caux baamh mienh mborqv jaax, se caux yiem ndaamv-lungh zoux hlo nyei, maaih lingc maaih qaqv gunv naaiv hmuangx haic nyei baamh gen wuov deix, caux yietc zungv waaic haic nyei mienv mborqv jaax. 13, weic naaiv oix zuqc zorqv Tin-Hungh bun daaih mborqv jaax nyei yietc zungv wuov ginc zorng jienv. Taux wuov norm orqv haic nyei hnoi meih mbuo ziouc haih caux wuov deix win-wangv doix-dekc. Zoux liuz nyungc-nyungc meih mbuo corc haih yiem duqv wuonv nyei. 14, hnangv naaic, souv wuonv maah! Longc zien leiz zoux houh hlaang sai jienv jaaiv, longc zoux horpc nyei jauv zoux hlieqv-jaapv buang jienv la'kuotv. 15, yaac oix zuqc zanc-zanc liuc leiz ziangx zunh baengh orn nyei kuv fienx weic zoux heh daapc. 16, maiv daan mbuoqc naaiv, oix zuqc longc sienx fim zoux torngv-baaih nanv jienv ziouc haih mietc hiuang orqv wuov dauh maaih douz nyei forng-cang. 17, oix zuqc longc njoux en zoux hlieqv-muoc ndongx jienv yaac nanv jienv Singx Lingh nyei nzuqc ndaauv, se dongh Tin-Hungh nyei waac. 18, oix zuqc kaux Singx Lingh zanc-zanc weic nyungc-nyungc jauv daux gaux, tov Tin-Hungh. Weic naaiv oix zuqc ging jienv hnyouv, oix zuqc ging jienv hnyouv daux gaux, maiv dungx guangc. Oix zuqc maiv dingh liouh nyei weic Tin-Hungh nyei zuangx mienh daux gaux. Naaiv se yiem E^fe^so 6 zaang 10 mingh taux 18 wuov oc, bun mbuo haih hiuv duqv taux mbuo longc jienv jiex daux gaux nyei jauv oc. Hnangv nor mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, o Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo oix daux gaux zorqv norm ziangh hoc fungx bun Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh caux yie mbuo dongh yiem, bun yie mbuo maaih naaiv deix mengh baeqc nyei cong-mengh yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo ih ndorm haih hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei wuov ginc hnangv haaix nor benx haaix nyungc daaih bun yie mbuo haih benx mienh henv mienh. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, tov Tin-Hungh yaac caux yie dongh yiem, bun yie bieqc hnyouv, bun yie porv mengh, yaac bun muangx nyei haih bieqc hnyouv. Tov Tin-Hungh bun yie mbuo haih longc Tin-Hungh nyei wuov ginc hnoi-hnoi caux Saadaan mborqv jaax oc. Zaangc Diex, ih zanc yie mbuo zorqv yie mbuo qiemx nyei fungx bun Tin-Hungh, yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv nor, nduov, Ging-Sou nyei waac njaaux taux mv deix wuov ginc se benx camv nyei ndaauv nyei oc. Ndorm naaiv bun mbuo bieqc hnyouv taux nduov da'yietv se mbuo oix zuqc kaux Ziouv Yesu nyei domh qaqv. Gorngv mbuo mv kaux Ziouv Yesu nyei domh qaqv nor, Saadaan jatv mbuo hnangv. Saadaan gorngv naaic, meih nyei fu'jueiv zungv mv muangx meih. Ni nor naaic, gorngv mbuo mv bangc Ziouv Yesu nor, mbuo ganh naaic mv haih nyei, mbuo ganh naaic mv haih. Nyungc-nyungc naaic mbuo kaux Ziouv Yesu, bangc Ziouv Yesu, mbuo haih zoux duqv hnangv. Gorngv mbuo bangc mbuo ganh yaac zoux mv duqv. Hnangv nor naaic mbuo mv zeiz longc hatc maaz, mv zeiz longc domh qaqv hnangv jangx nzung gorngv nor. Nduov gorngv mbuo longc sienx fim nor, domh mbong naaic mbuo zungv haih tuix duqv mingh nyei nyuoqc. Domh mbong, mbuo buatc I^saa^laa^en Mienh nduov, ninh mbuo longc ninh mbuo nyei sienx fim naaic huing Ye^li^ko Zingh naaic, ninh mbuo huing siec nzuonx hnangv, nduov zingh lopc nyei mbaang njiec daqc. Hnangv nor naaic mbuo mingh mangc maah, ih zanc deix nduov houh zun daaih yiem wuov ndui jienv wuov nyei, ninh daaih se siou jienv wuov bun mienh camv mangc taux ih jaax hnoi nyei. Hnangv nor, naaiv se nduov kaux Tin-Hungh nyei domh qaqv oc, kaux Tin-Hungh nyei domh qaqv. Baulo ninh gorngv, Setv mueiz yie kuinx meih mbuo, meih mbuo oix zuqc kaux Ziouv Yesu yaac longc ninh nyei domh qaqv benx mienh henv mienh. Hnangv nor, kaux mbuo ganh naaic, mbuo mv haih kaux mbuo ganh zoux mv cuotv haaix nyungc. Mbuo zuqc kaux Tin-Hungh. mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Hnangv nor se Baulo se daaih wuov njaaux taux wuov E^fe^so jiu-baang oix zuqc kaux Tin-Hungh nyei domh qaqv. Mbuo hiuv duqv E^fe^so jiu-baang naaic benx wuov longx haic nyei jiu-baang, wuonv haic nyei jiu-baang. Norm jiu-baang naaic mv maaih sic, mv maaih sic, mv maaih la'nyauv nyei jauv. Wuov ninh mbuo ganh wuov horpc fim dongh eix dongh hnyouv gau norm jiu-baang naaic. Mv baac nqa'haav ninh mbuo namx hnyouv, namx hnyouv ninh mbuo mv hnamv Tin-Hungh ndongc daauh dangh wuov, yiem wuov Lorqc Yaangh Ging-Sou wuov, ninh mbuox, wuov, heuc ninh mbuo wuov, ih zanc mbuox ninh mbuo wuov ih zanc mbuo mv ndongc zinh ndaangc wuov jiez gorn wuov. Hnangv nor naaic mbuo ni, naaic gaax mbuo ganh, mbuo taux setv mueiz aqv. Baulo ninh kuinx taux E^fe^so jiu-baang, kuinx taux mbuo fih hnangv nyei nyuoqc. Mbuo yaac fih hnangv nyei wuov, mienh hiuv duqv taux Seattle jiu-baang naaic jorm hnyouv nyei. Seattle jiu-baang naaic wuov maaih nyungc zeiv nyei. Hnangv nor mbuo ih zanc mbuo hnangv nor, mbuo hnamv gaax mbuo ganh, yiem jiez gorn daaih taux ih zanc naaic mbuo haiz gauh henv fai, haiz mau njiec fai? Gorngv mbuo haiz mau njiec nor, mbuo zuqc daux gaux lorz Tin-Hungh hnangv nor. Naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo oc, oix zuqc zorqv, da'nyeic ninh gorngv oix zuqc zorqv Tin-Hungh bun nyei yietc zungv mborqv jaax nyei wuov ginc zorng jienv, meih mbuo ziouc haih souv duqv wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh guv guaix nyei za'eix ni. Hnangv nor, gorngv mbuo mv bangc Ziouv Yesu nor, mbuo mv haih aqv. Mbuo zuqc bangc Ziouv Yesu, oix zuqc zorng jienv, zorng jienv, zorng jienv daaih Ging-Sou nyei waac, zorng jienv mbuo buonv-sin deix wuov ginc daaih Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh nyei waac nyei. Ninh mv zeiz maaih ganh nyungc waac oc. Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei doz, daaih Ziouv Yesu hnangv nor, mbuo bangc Ziouv Yesu nyei domh qaqv se hnangv nor nyungc wuov. Da'faam ninh gorngv, weic zuqc mbuo maiv caux baamh mienh mborqv, se caux yiem ndaamv-lungh wuov zoux hlo nyei maaih lingc maaih qaqv gunv naaiv hmuangx haic nyei baamh gen wuov deix caux yietc zungv waaic haic nyei mienv mborqv jaax ni, caux mienv mborqv jaax. Mbuo nor caux mienv mborqv jaax nor, mbuo zuqc wuov, zuqc jangx jienv mbuo kaux Ziouv Yesu. Mbuo mv haih gorngv sienx Tin-Hungh daaih Ging-Sou mbuo yaac mv doqc, Tin-Hungh mbuo yaac mv hiuv, mv baac gorngv mbuo mingh zutc mienv naaic, wuov mv zeiz caux mienv, haih caux mienv mborqv jaax, mienv gamv nziex, mienv yietc dangv yaac gamv nziex nyungc. Nor wuov Ziouv Yesu ganh zungv wuov oix zuqc mienv wuov mingh seix. Hnangv nor Ziouv Yesu longc Ging-Sou nyei waac dau mienv, mienv cingx daaih biaux. Mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo jiu-baang mienh naaiv, mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaiv, mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaiv, mbuo daux gaux naaic, wuov mienv gamh nziex nyei, weic zuqc mbuo caux Tin-Hungh jiu tong, mbuo maaih Tin-Hungh, mbuo lorz Tin-Hungh, mbuo mv zeiz bangc mbuo ganh, mbuo mv zeiz bangc baamh mienh. Hnangv nor naaic mbuo bangc Tin-Hungh, mbuo yaac mv zeiz kaux baamh mienh, mbuo kaux Tin-Hungh. Hnangv nor naaic mienv gamh nziex. Gorngv mbuo maaih sienx fim hnangv nor, mienv gamh nziex nyuoqc. Hnangv nor naaic mbuo zuqc wuov longc jienv jiex se mbuo oix zuqc daux gaux, daux gaux daaih wuov mienv cingx daaih haih biaux. Mbuo hiuv duqv fai wuov Ging-Sou maaih norm dorngx wuov, Ziouv Yesu ninh nyei sai-gorx zutc mienv haih cuotv. Ziouv Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx, mv nyungc mienv naaiv meih oix zuqc zei, oix zuqc zei jienv, zei jienv daux gaux. Zei jienv daux gaux naaic hingh aqv. Hnangv nor, maaih nyungc baav mienv mbuo zuqc hnangv nor zei jienv. Mienv naaic maaih deix ninh gamh nziex, ninh zungv mv zeiz Tin-Hungh, mv baac baamh mienh ninh zungv gamh nziex nyei. Loz-hnoi maaih diuh gouv nor, wuov, mbuo yiem mbong zaangc mienh mbuo jaax wuom oc, jaax wuom, maaih dauh mienh nor, zanc-zanc butv juangv daaih, wuov hmien yangh nyei mv nangc henv oc, mingh zorc wuom. Mienv laeqc laatc hlaang daaih ninh ndiqv zuqc njangx ndau mingh. Mienv zorqv duqv ninh nyei wuonh, loz-hnoi wuonh mv sienx Tin-Hungh. Nzuonx daaih mv longx nor, ninh mbuo mbouv duqv, mienv duqv ga'naaiv nyanc aqv, ninh mbuo zuqc siangx aqv. Maaih dauh nor ziangh duqv hlo hlang nyei, henv nyei, maaih mangv soh nyei oc. Zuqc wuom daic ninh zorc, nanv i ndaam nyei nzuqc ngau mingh oc, mingh gau nor mienv aengx zaeng hlang daaih laatc ninh, ninh aengx ndiqv zuqc njangx ndau mingh, nquaqv sin daaih baeng nzuqc ngau mbietv daaih zorqv mienv nyei m'normh fiou ndutv. Mienv daaih gamh nziex gau daic aqv oc. Nduov wuov Janx-Kaeqv waac gorngv gueiv paax ngorh yinh. Mienv naaic gamh nziex haic mienh ciouv mienh. Mv baac mbuo mv haih maaih ziex nyungc mienv oc. Mienv naaiv yiem naaiv buangv naaiv lungh ndiev. Mienv naaic da'faanh mbueix deix nyei dorngx daaih mienv yiem nyuoqc. Hnangv nor naaic nduov, mbuo zuqc nduov hiuv Tin-Hungh, hiuv Ging-Sou, oix zuqc bangc Ziouv Yesu nyei domh qaqv, mbuo cingx daaih nduov haih hnoi-hnoi naaic haih duqv hingh nyungc wuov. Ninh gorngv weic weic zuqc mbuo maiv caux baamh mienh mborqv. Mbuo mv caux baamh mienh mborqv, mbuo caux yiem guaaic lungh wuov deix mborqv hnangv hnangv nor. Naaiv se nduov yiem wuov E^fe^so, mbuo norm hoc-dauh se yiem wuov da'ziepc mingh taux 12 wuov. Da'nyeic norm hoc-dauh gorngv zorng jienv mborqv jaax nyei wuov ginc. Taux mbuo zorng jienv mborqv jaax nyei wuov ginc, ninh gorngv weic naaiv oix zuqc zorqv Tin-Hungh bun daaih mborqv jaax nyei yietc zungv wuov ginc zorng jienv. Taux wuov norm orqv haic nyei hnoi meih mbuo ziouc haih caux wuov deix win-wangv doix-dekc. Zoux liuz nyungc-nyungc meih mbuo corc haih yiem duqv wuonv nyei. Mienh muoz-doic, wuov mbuo mv zeiz gorngv hoqc daaih ih hnoi hoqc daaih titv deix mborqv fai njang hnoi mborqv fai mbuo hoqc daaih zorng jienv zorng-mbenc jienv ging jienv mbuo nyei hnyouv. Ging jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo hiuv Tin-Hungh nyei waac, hiuv Ging-Sou nyei waac camv-camv jienv mingh, zorng jienv yiem mbuo nyei maengc nyei. Yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo mv hiuv duqv taux maaih norm domh hnoi wuov, Ziouv Yesu oix daaih wuov, hnangv ih zanc mborqv jaax, mbuo buatc ganh norm guoqv mborqv jaax, mbuo yiem zuqc baengh orn nyei deic-bung. Mienh mv daaih mborqv mbuo, mbuo mv zuqc siouc kouv. Mbuo nyei siouc kouv yiem mbuo nyei deic-bung jiex mi'aqv. Mv baac ih zanc mbuo buatc maaih ziex norm guoqv ninh mbuo kouv haic, yaac guangc maengc, yaac ngorc hnaangx, kouv haic, domh hnoi oix lamh deix hnangv nor. Taux naaic mbuo yiem mv jienv aqv, mbuo maiv sienx Tin-Hungh aqv. Taux naaic mbuo haiz mv maaih Tin-Hungh aqv. Hnangv nor naaic mbuo oix zuqc ih zanc mbuo zuqc hoqc hiuv camv jienv camv jienv mingh. Taux wuov zanc mbuo buangh dongh wuov Ging-Sou nyei waac doix-diuc wuov, taux naaic mbuo hiuv aqv. Jaa-ndaangc mbuo hoqc hiuv mi'aqv. Taux wuov mbuo haih diev duqv, mbuo haih maaih noic, mbuo haih daux gaux. Taux naaic mbuo cingx daaih mbuo haih yiem souv duqv wuonv nyei nyungc wuov. Hnangv nor, hnangv nor naaic mbuo buatc camv haic souv mv wuonv aqv. Hnangv nor, naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo oc. Da'nyeic ninh gorngv, hnangv naaic souv wuonv maah! Longc zien leiz zoux houh hlaang sai jienv jaaiv, longc zoux horpc nyei jauv, longc zoux horpc nyei jauv zoux hlieqv-jaapv buang jienv la'kuotv. Ni, zoux horpc nyei jauv. Mbuo zuqc zoux longx nyei sic. Mbuo zuqc, Tin-Hungh heuc mbuo hnangv haaix nor zoux, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac oc. Naaiv daaih Ging-Sou nyei waac zoux horpc nyei jauv naaic benx hlieqv-jaapv buang jienv mbuo nyei la'kuotv naaic. Yietc zungv Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh heuc mbuo oix zuqc hnangv haaix nor daux gaux lorz Tin-Hungh. Nyungc-nyungc naaic Ging-Sou nyei waac daaih zoux hlieqv-jaapv buang jienv mbuo, zoux wuov ginc buang jienv mbuo, weih jienv mbuo, gorngv mbuo hiuv Ging-Sou maaih Tin-Hungh caux mbuo yiem. Naaiv se mengh nyei bun mbuo oc, bun mbuo souv wuonv nyei jauv se hnangv nor. Da'faam ninh gorngv, yaac oix zuqc zanc-zanc liuc leiz ziangx zunh baengh orn nyei kuv fienx weic zoux heh daapc. Naaiv yaac fih hnangv nyei, baengh orn nyei kuv fienx zoux heh daapc. Mbuo yietc zungv benx Giduc nyei mienh aah, mbuo zuqc maaih heh, maaih houh hlaang. Gorngv mbuo mv maaih houh hlaang, mv maaih houh hlaang nor, ndau wuov, mbuo lui-houx naaic yaac haih lunc nyei oc, mbuo mv haih mborqv jaax. Aav dangh gorngv mbuo dongz sin nor, houx lunc mbuo yaac zuqc mingh zuqv houx la'haaix wuov, wuov janx-sa'laqv mborqv mbuo, mbuo suei nyungc wuov, Saadaan ninh hnangv nor cienh. Mbuo nyungc-nyungc mbuo zuqc zorng-mbenc wuonv nyei, bun mbuo wuov, haaix nyungc yaac mbenc duqv nzoih nyei, longc haaix nyungc mbuo yaac haih maaih zorqv duqv cuotv nyei nyungc wuov. Naaiv yietc zungv benx Tin-Hungh nyei waac oc. Da'faam, mbuo mingh siepv nyei oc. Da'faam gorngv, oix zuqc longc sienx fim zoux torngv-baaih. Sienx fim. Gorngv mv maaih sienx fim nor, mv maaih torngv-baaih. Sienx fim naaic mbuo sienx gorngv Tin-Hungh haih tengx mbuo, maaih Tin-Hungh nyei. Yie bangc Tin-Hungh nyei qaqv, yie mv gamh nziex Saadaan. Sienx fim hnangv nor. Mv zeiz gorngv, naaiv mienv mborqv, dangh naaiv mienv muoqv mborqv, naaic mbuo zungv la'kuqv Tin-Hungh mi'aqv nyei. Hnangv nor naaic mbuo zungv kungx laaic mienv, laaic mienv hnangv. Mienv naaic mbuo maaih deix mbuo laaic ga'naaiv ninh zungv siangx nyiemv nyei oc. Maaih dauh mienh gorngv ninh haiz mienv nyiemv, maiv zeiz, zeiz hnyouv nyiemv laaih. Janx-daic mienh gorngv nyei, gorngv janx-daic mienv, janx-daic mienv nimc yiem ga'naaiv. Hliangv ga'dungz, hliangv ga'dungz wuov, dungz biei ndorpv zuqc nzuqc mingh, nzuonx mingh lorz nzuqc, janx-daic fiu mienv zorqv mingh lorqc. Nyiemv gorngv mbuox ninh la'gaeng doic, hnyouv mun haic. Deix mienh zungv dungz biei ndorpv jienv wuov ganh lorz mv buatc, gorngv janx-daic mienv zorqv, janx-daic fiu mienv zorqv. mienv yaac maaih ziangh hoc mbuoqc mv duqv hnangv nor. Hnangv nor naaic mbuo nyei sienx fim naaic zoux torngv-baaih oc. Saadaan naaic ninh cienh mangc buatc mbuo maaih Tin-Hungh, maaih sienx fim, dorh lov naaic mbuo mingh mv duqv fatv. Gorngv mbuo mingh fatv nor ninh haih maaih Tin-Hungh nyei wuov nzuqc ndaauv nyei, ninh nanv jienv nzuqc ndaauv nyei. Mbuo buatc za'gengh longx haic, mbuo hoqc taux naaiv, wuov zorng-mbenc mbuo nyei wuov Tin-Hungh nyei wuov ginc naaic, mbuo buatc Ndaawitv fih hnangv nyei. Ndaawitv naaic ninh wuov faix nyei, aiv nyei, ninh mingh mborqv wuov bung nyei domh bieiv hlang gau daic aqv. Ninh taux wuov dauh zungv kuh jatv nyei, meih ndongc naaic faix diqv dien fu'jueiv naaiv mbaeqc naaiv hnangv haaix nor haih daaih caux yie zoux haaix nyungc bieqc wuov, mv gamh nziex. Da'fatv gau ndeng naaic, ninh bungx buoz mingh baeng ninh yaang gongx daaih, baeng mingh muix bieqc wuov dauh nyei biorngh, mingh wuov dauh njangx ndau mingh wuov, ninh mingh gaav daaih m'nqorngv wuov. Mbuo doqc naaic nor mbuo hiuv aqv orqc. Wuov Tin-Hungh nyei wuov ginc hnangv nor. Tin-Hungh nyei wuov ginc, mbuo jiu-baang yaac fih hnangv nyei, mbuo oix zuqc longc Tin-Hungh nyei wuov ginc, mbuo cingx daaih haih hingh mienv. Maaih norm hnoi mienv oix daaih, mienv oix daaih hoic mbuo, mienv oix daaih seix mbuo. Mbuo gorngv mbuo mv hiuv Tin-Hungh, mv hiuv Ging-Sou nor, ndongc haaix yaac haih buangh mbuo nyei. Maaih norm hnoi mbuo oix zuqc buangh kouv naanc. Hnangv nor naaic mbuo hoqc taux naaiv sienx fim nyei jauv. Maiv daan mbuoqc naaiv, oix zuqc longc sienx fim zoux torngv-baaih nanv jienv ziouc haih mietc hiuang orqv wuov dauh maaih douz nyei forng-cang. Naaiv se 16 yiemc ninh gorngv taux hnangv nor, maaih douz nyei corng-faang se oix zuqc longc sienx fim. Da'nyeic ninh gorngv oix zuqc longc njoux en zoux hlieqv-muoc ndongx jienv, yaac nanv jienv Singx Lingh nyei nzuqc ndaauv se dongh Tin-Hungh nyei waac. Se nzuqc ndaauv se Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac yaac Singx Lingh. Naaiv se yietc zungv mbuo gorngv mv haih tiuv. Ging-Sou caux Yesu naaic mv haih tiuv. Daaih dungx wuov, gorngv meih hiuv Ging-Sou meih daaih hiuv Yesu, hiuv Yesu meih daaih hiuv Singx Lingh, hiuv Singx Lingh meih daaih hiuv Tin-Hungh. Ninh mv maaih tiuv nyei. Zanc naaiv mbuo hoqc hiuv taux mbuo wuov ginc se hnangv nor, oix zuqc kaux Singx Lingh zanc-zanc weic nyungc-nyungc jauv daux gaux tov Tin-Hungh. Oix zuqc maiv dingh liouh nyei weic Tin-Hungh nyei zuangx mienh daux gaux ni. Longc jienv haic tengx jiu-baang mienh gox daux gaux. Jiu-baang mienh gox naaic wuov benx dorh jiu-baang, mangc jiu-baang. Gorngv jiu-baang mienh gox ndorpc fai king fai ndortv njiec zuiz fai, jiu-baang kouv aqv. Hnangv nor longc jienv jiex bun daux gaux bun ninh mbuo maaih ziepc zuoqv hnyouv, bun ninh mbuo dorh longx Tin-Hungh nyei ba'gi yungh. Yaac daux gaux, da'nyeic yaac daux gaux bun dorh nzung guanh, bun ninh mbuo jorm hnyouv, bun ninh mbuo maaih sing-qiex, bun ninh mbuo maaih qaqv, ninh mbuo maaih guanh naaic, maaih guanh naaic mbuo oix zuqc daux gaux bun. Mbuo mv zeiz za'naaiv yiem nyungc jiu-baang naaiv, mbuo oix zuqc meih tengx yie, yie tengx meih. Da'faam, mbuo zuqc tengx ziex sic mienh yietc zungv daux gaux, bun horpc fim dongh eix nyei zoux haaix nyungc naaic, dongh diuc, dongh nyungc buatc, dongh nyungc sienx. Mbuo maaih nduqc dauh Tin-Hungh. Mbuo maaih nduqc dauh wuov Singx Lingh. Mbuo maaih nduqc nyungc wuom nyei leiz jiex yiem naaiv E^fe^so da'feix zaang wuov ninh gorngv jienv mingh. Mbuo maaih nduqc dauh Ziouv. Hnangv nor naaic mbuo se daaih dongh diuc hnyouv sienx, wuov juangc norm sin ni, juangc norm sin, juangc norm sin nyei mienh naaic mbuo hnangv nor, gorngv mbuo lungh ndorm naaic gorngv mbuo nyei m'zing, gorngv yie oix njormh haic, yie mv oix mingh haaix ndau naaic. Zaux yie gorngv yie yaac mv oix yangh jauv naaic, norm sin naaic mv mingh nyei, da'yuo coux nyei. Hnangv nor naaic mbuo zuqc jiez sin daaih zuqc m'zing nzang nyei. Da'faanh mbuo mangc duqv buatc mbuo nquaqv sin daaih mbuo zaux yaac caux jienv mbuo nquaqv sin, sin yaac caux jienv jiez sin daaih. Hnangv nor mbuo caux Giduc juangc norm sin se hnangv nor, mbuo mborqv lingh wuonh nyei jaax. Ih hnoi mbuo hoqc taux mborqv lingh wuonh nyei jaax, bun mbuo zuqc daux gaux longc jienv jiex jiu-baang mienh gox dorh nzung guanh, ziex sic mienh yietc zungv cingx daaih juangc jienv daux gaux. Mv zeiz gorngv, o, yie zoux jiu-baang mienh hnangv, naaiv deix mienh naaic ninh mbuo ganh zoux duqv lorqc, yie daux gaux naaic yie mv zuqc lorqc, yie heuc ninh mbuo daaih tengx daux gaux hnangv lorqc. Mv zeiz, mbuo zuqc daux gaux bun, daux gaux bun ninh mbuo hnyouv longx, zoux hnyouv longx, korv-lienh mbuo, bun ninh mbuo mv ceng-hlo. Hnangv nor jiu-baang mienh gox naaic, gorngv jiu-baang mienh gox ceng-hlo, jiu-baang lamh mangc dorngx. Daux gaux bun ninh mbuo nyiemc ninh mbuo ganh zoux faix, bun ninh mbuo maaih hnyouv korv-lienh mienh hnangv nor. Daux gaux bun dorh nzung mienh, ninh mbuo mv namx hnyouv, bun ninh mbuo nzung naaic maaih ninh mbuo ndaang nyei qiex, yaac maaih hnyouv qaqv, yaac tengx jienv mbuo jiez sin daaih caux jienv mbuo, bun mbuo maaih hnyouv qaqv caux jienv a'hneiv nyei caux jienv juangc jienv nzung baaux nyungc wuov. Hnangv nor gorngv dorh nzung guanh mv dongh hnyouv nor, mbuo hnamv daaih zueiz jienv naaiv leiz-baaix dorngh, taux mbuo baaux nzung naaic mbuo haiz hnangv nor. Yie sienx gorngv mbuo m'zing yaac mv nzang, yaac nzauh heix hnangv nor. Naaiv se Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo oc, wuov ginc se hnangv nor. Mv deix wuov ginc naaiv mbuo oix zuqc mbungh zaaix mbungh mbiaauc hnangv Baulo gorngv nor. Mbuo mborqv mueiv naaic mbuo mangc jienv la'kuotv mborqv, mv zeiz ninh guaih mborqv, ninh guaih mborqv nziaaux fai hnangv nor, mv zeiz hnangv nor nyuoqc hnangv nor. Hnangv nor naaic wuov, naaiv se benx mbuo nyei wuov nzutv nor mbuo zuqc hnangv nor daux gaux hnangv lorqc. Bun mbuo ih hnoi nyei Ging-Sou se daaih maaih taux naaiv 18 yiemc naaiv daaih nzutv nor zungv juangc jienv naaiv daaih maaih mbuo naaiv nyungc daux gaux bun mbuo bieqc hnyouv taux mbuo mv zeiz sienx daaih za'naaiv ninh guaih sienx sienx mbuo yiem hnangv, sienx daaih oix zuqc jorm hnyouv hlo benx domh mienh nyei nyungc wuov. Hnangv nor, hnangv nor mbuo daux gaux oc.